tere kõigile Fennstuudio jälgijatele, olemasolevatele jälgijatele ja loodetavasti ka uutele jälgijatele. Ja ilusat alanud uut aastat kõigile. Uus aasta on loomulikult see aeg, kui hakatakse jälle seadma endale uusi eesmärke. Ja kuna aasta lõpp kindlasti on läinud sellise heade söökide ja heade maitsete nime all, siis nüüd uuel aastal on sageli see eesmärk hakata kaalust alla võtma. Ja tegelikult kaalust alla võtmiseks on muidugi igasugused erinevaid dieete, aga üks on kõige olulisem asi, mida võiks kõigepealt teha, on võiks teha organismi puhastamise. Ja mina ei soovita üldse osta mingisuguseid tablette apteekidest, vaid organismi on kõige parem puhastada toiduga. Ja kuidas seda teha? Näitan siin teile nüüd mõningad toiduained. Muidugi kõige tähtsam on loomulikult vesi. Ja hommikul on siis esimene asi sidruni vesi, mida võiks teha. Ja seda võiks teha meega. Ma lõikasin selle sidruni siit otsa ära, sellepärast et kui te ostate sidruni, siis oske ta muidugi ökopoest. Ja nuusutage, kas tal on ikka hea sidruni lõhn juures. Et see sidrun on hea lõhnaga. Ma ostsin ta juba eile tegelikult, pesin ära. Nüüd ta on selline paras pehme. Ja sellepärast on ka tume kollane, aga selle peab nüüd paari päeva jooksul siis kindlasti ära kasutama. Ja kui te hakkate tegema selle õpetuse järgi organismi puhastamist, mis ma teile siin kergelt näitan, siis teil läheb umbes vaja kaks sidrunit, sõltu mitu päeva te teete. Et kas teete nüüd 3 päeva või teete 5 päeva või teete ka 7 päeva. Et hommikul esimene asi siis on tegelikult teete endale sooja veige vee. Sinna sisse panete, klaasitäie vett muidugi, mitte nii palju nagu siin on. Sinna sisse panete siis värskelt pressitud sidrunimahla. Lõikate sellest sidrunist ära, näitan kohe. Täna hommikul ma juba tegin. Siin on otsast ära lõigatud selline osa. Ja pigistate lihtsalt klaasi sisse, valate vee peale. Ja siis on nüüd vaja seda sidrunimahla panna 2 supilusikat. Supilusikas on selline. Kui te näete, näiteks see on dessertlusikas, et neil on päris suur vahe. Et 2 supilusikat on siis paras panna. Ja siis panete sinna juurde siis mett. Mett vaadate samamoodi, et mesi oleks siis korralik puhas Eesti vaine mesi. Ja mett tuleks panna samamoodi 2 supilusikat, aga nüüd on natukene vahe selle juures küll, et kui see mesi on paks, siis seda suurt supilusikatäit, 2 supilusikatäit on võib-olla natukene liiga palju panna. Ärge kuhja peale pange, kui te mett panete paksumet, et siis pange natukene vähem. Ja leidsin veel, kuna mett sellest meest kindlasti nädalaseks kuuriks ei piisa, siis leidsin veel poest, ostsin endale juurde mett, muidu mul on sõbrad ka mett olnud. Leidsin sellise toreda Eesti mee ja siin on sellised 2 meest teinud, nagu Peeter ja Tarmo on siis selle Eesti mee teinud, seda ma ei ole enne proovinud, aga proovin siis seda Eesti meet samamoodi. Mida siis kõigepealt siis hommikul joote ära selle klaasitäie leiget vett, sidrunivett meega ja see võtab juba teil ära ka sellise päeva peale magusa isu, ütlen, et kui te panete seda mett ikka mitte 2 teelusikatäit, vaid 2 supilusikatäit, siis teil magusa isu päeva peale ei teki. Et mida veel on detoks kuuri juures siis oluline jälgida ja kui te seda hakkate toiduga tegema, et siis on spinat, üks mis on tegelikult väga hea, et te peaksite sööma siis kindlasti rohelisi köögivilju. Mis on veel, et õhtul on soovitav juua näiteks teed teha, siis sobivad ingver, kaneel ja mul on siin ka sellised maitse taimed, maitseained või maitsetaimed. Siin on aniis ja siin on fenkol ja need on siis mõlemad sellised toimega, et nad parandavad seedimist ja vähendavad ka kõhupuhitust. Et seda on nüüd kasulik siis õhtul juua niisama ka samamoodi, mitte ainult siis, kui teha detoks kuuri. Kui nüüd teete detoks kuuri, siis peaks oleks soovitav sellel ajal siis nädala aja jooksul üldse mitte süüa leivasaiatooteid
ja ka mitte siis piimatooteid . aga valku kindlasti peaksite sööma . et kui te hommikul olete joonud ära selle sooja vee , lõunasööke sööge normaalselt kella 12 kella 1 ajal , soe söök . aga mitte nüüd väga tugev , võite süüa kanaliha , kala on soovitav süüa suppi lihaga . ei maksa jääda ainult külma salati peale . ja siis vahepalaks kella 3-4 ajal võiksite süüa puuvilja ja võite juua samamoodi , kui kõht tühjaks läheb , võite juua näiteks köögiviljamahla . ja mina ostsin siin täna sellised endale ka kaks mahla . ma ei hakka siin , firma on siin siiski peal , aga okei , las ta olla , et mahladel te peaksite , on tomatimahl on väga hea . Porgandimahl ei ole nii hea , sellepärast et porgandimahlas on väga palju nii-öelda suhkrut ja see porgandimahl on kõrge glükeemilise indeksiga , mis tähendab , et teil muidugi läheb söögiisu kiiresti ära ja veresuhkur tõuseb kõrgemale , aga porgandimahla joomine ei ole just organismi puhastamise ja dieedi ajal väga hea . sama asi on ka peedimahlaga , et peedimahla või porgandimahla te võiksite juua nädalas ühe korra , sest peedimahl sisaldab samamoodi väga palju suhkrut . ja kui te mahla hakkate poest ostma , siis vaadake siin ka kindlasti , et kas on lisatud suhkrut või ei mitte , et sageli pannakse ka lihtsalt igasuguste tomati ja köögiviljamahlade sisse suhkrut . väga hea näiteks on kapsamahl , aga seda ma soovitan mitte hommikul juua , vaid õhtul kodus , sellepärast et see võtab kohe ikkagi tualeti poole jooksma . kui te nüüd teete detoks dieeti , siis ärge väga nüüd ennast ära näljutage , vaid üks oluline asi on see , et te peaksite ka saama õli , et kui te teete salatit või suppi , siis pange sinna oliiviõli või võtate siis lihtsalt teelusikatäie iga päev endale õli . Võite samamoodi kas kreeka pähkliõli või siis minul on ka seesamiõli näiteks , et lihtsalt võtta või panna siis söögi sisse . ja õhtusöögiks , kui nüüd esimestel päevadel ikkagi hakkab nagu nälg näpistama , siis võite teha endale lihtsalt keeta pruuni või punast riisi . ja siis ütleme , see kogus on paras selline , siin on mingisugune 100 grammi umbes seda riisi ja see nüüd on sellest pakendist pool võetud , et kui teda ära keeta , siis ta on umbes 2 supilusikatäit ja siis lähevad juurde sinna lihtsalt köögiviljad , et riis köögiviljadega hoiab kõhu teil väga hästi täis ja ei tule öösel söögiisu peale . mida siis veel seedimise kiirendamiseks ja kergendamiseks võiks kasutada , on siis näiteks tšilli . minul oligi siin õli sisse üldse endal pandud on näiteks tšillikaun , see on siin juba paar nädalat seisnud ja nüüd on kerge tšilli maitse , et võib tšilliõli või siis võite panna endale lihtsalt siis näiteks kas või ka tee sisse või smuuti sisse hästi natukene või kui te kanaliha praete , siis sinna sisse nüüd siis tšillihelbed , et tšilli paneb ka kohe organismi kiiremini tööle , seedimise kiiremini tööle . ja samamoodi on siis igasugused veiniäädikad , õuna siidri või õunaveiniäädikas , viinamarjaäädikas , need on samamoodi , et nüüd salati sisse panna koos õliga , et kergendavad seedimist . mida selle detoks dieedi ajal ei ole soovitav siis teha nädala aja jooksul , 3-7 päeva , et sellel ajal loomulikult ärge sööge küpsiseid ja ei ole soovitav ka sellel ajal , mul on siin jäänud jõuludest alles , ei ole soovitav süüa pähkleid , mandleid ja siin on mul ka muidugi piparkoogid , aga neid ma hakkan sööma pärast , kui ma olen organismi puhastuse ära teinud . et ühesõnaga , mida te siis välja jätate , on siis igasugused saiatooted , jahutooted , ei söö pastat , tärklis samamoodi , kartul ei ole nagu väga soovitav , et lõunasöögi ajal on ikkagi niimoodi , et kas siis tatar , riis , täisteratatar on
täistera , mitte täistera tatar , vaid toortatar , toortatrast samamoodi siis ja piimatooted , aga jah , et valku saaksite , siis on vaja selleks siis ikkagi süüa siis natukene liha ja kala ja õli samamoodi siis tarbida , et organism kokku ei kuivaks . kui kõht läheb väga tühjaks , siis tehke endale lihtsalt üks selline soe tee ja jooge seda . ja kui te soovite täpsemaid nõuandeid ja natukene siis ka retsepte saada detoks toitude , smuutide kohta , et organism saaks piisavalt vitamiine , mineraalaineid ja väga nälga te ei jääks , siis saate osta meie e-poest raamatu Detoks dieet või siis smuuti raamatu . samuti on kolmas e-raamat , kus on olemas siis erinevad retseptid koos nädala menüüga ja koos kaloritega on seal need toidud , samamoodi on selles raamatus siis ka ostunimekiri , et kõik need kolm raamatut koos aitavad teil nüüd uuel aastal ilusasti oma eesmärke hakata saavutama ja kaal jälle kontrolli alla tagasi saada . Hei, hei!